valitsema on mulle kasvanud hinge. Mina nüüd ütleks oma arvamuse kogenedes sellele, mis ma olen ise kogenud reisides välismaal ringi ja loomulikult läbi oma mehe silmade ma olen õppinud nagu hindama seda, mis meil hästi on. Sest et sa võibolla ei näe päris täpselt seda, kui sa elad siin sees, siis ikka tundub, et see on pahasti, et kogu aeg, et vaja paremini. Aga kui sul on kõrval inimene, kes räägib, kuidas tema maal need asjad on, siis sa hakkad nagu hindama neid asju, mis meil on. Ja ma ütlen, üks tegelikult üks õudselt mõnus asi on see, et meil ei ole liiga palju rahvast. Tänu sellele, meil on mõnus sõita ühistranspordis, näiteks pidevalt, kui ma lähen, on alati kohad olemas, puhas, ilus, üleüldse puhtust on rohkem, eks ju. Lihtsam hooldada, koristada, järjekorrad on väiksemad, tunglemist on vähem. Et see on üks kõige suuremaid asju, mida mina siin praegu tegelikult oskan välja tuua. Sellepärast, et kui ma mõtlen selle peale, et mis moodi Indias, okei, kui me reisime, see on teine asi, meil on see, kui põnev, kui lahed, purnime ka sinna rongir, surume ennast sisse. Aga kui inimesed nüüd igapäev seal elavad ja nad peavad igapäev võitlema oma elu eest, et pääseda rongile või pääseda maha, siis tegelikult see on päris tõsine eluga riskimine iga jumala päev. Ja ütleme, et seda rohkem ma mõtlen, kui mõnus meil siin on, kui vaikne meil on. Ja mu mees esimese asjana siin ütles, et vaatas ringi, kus kõik inimesed on. Ma ei tea, ma arvan, tööl. Praegu on sükka kellaaeg, et praegu on kõik tööl. See võttis tõenud ka aega sellest aru saada, sellepärast, et nendel võivad ka inimesed tööl olla, aga ikka jagub neid nii palju, et neid igale ruutmeetrile, et tänu sellele meil on nagu palju lihtsam. Kas või seegi, et mehel oli vaja arsti juurde pääseda, läheb, arsti kabinet uks on lahti, ühtegi inimest ei ole, ta nagu ei tead, mida teha tuleb, mis on minem nii, arstku, jah, tulge, nagu olekski teda oodatud, ei palnud mingit aega kirja midagi. Ja siis me võttesime selle peale, meenutasime, kuidas meil eelme talv Indias see olukord välja nägi. Issad, kui lahe meil siin on tegelikult. Meil on siin veel igast häid asju. Meil on nii palju loodust, kuhu saab minna. Mulle meeldib see, et kui me oleme maanteed ääres, et meil ole kõik selle kitse, selle põdra ajaga ei ole kõik ühendatud. Mis on igal pool metsa minna vahepeal, tuleb, oo, vaata, seal on palju mustikaid, maasikaid, lähed nopid, on ju. Aga näiteks Soomes ei saa niimoodi, see on igal pool on ajad ees. No, ma saan aru turvalisus jälle. Aga vahest see turvalisus nagu lõub selle iluse elu täiesti ära, et mulle meeldib see mingi naturaalsus jääb alles, et mingisugune loomulik elu jääb alles. Saad metsa servast kuskile sisse keerata. No, mis meil veel on, mulle meeldib, me oleme mere ääres. Minu jaoks üks hästi oluline asi, just ilus asi, saab käia mere ääres. Hästi looduslikult võimas koht, kus ennast laadida näiteks. Et mitte ainult suvel rannahoohel, vaid ka talvel näiteks ilusad allveilmaga või johes üks tormisilmaga. See on nagu mõnus vaadata, mis moodi see meri seal ennast välja elavad. Minu vast on nagu hästi laedaid asju siin, mida välja tuua. Eriti kui kuulan sõprade ja sõbrannade käest, kes elavad kuskin mujal, ikkagi kui räägid nagu argipäeva elus, siis tuleb ka muid asju välja, et ei tähenda, et heaolu riik, et kõik asjad on hirmsasti hästi, et näiteks Inglismaal on oma jagu asju, milles meil siin parem on, näiteks laste kasvatamine. Kindlasti laste kasvatamine meil parem, et see on suur eelis meil praegu. Võibolla tänu sellel just, et meil on nagu vähem rahvast, aga Eestis on hea lapsi kasvatada. See maa on mulle kasvanud hinge.